Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam madat nga ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai shawng nnan akyu hpyi shakram dat lu nngai law. Dai ni October shata 7 ya laban hpang pat 2 ya shani re, Jinghpaw shata 90 ta rum 1 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan Karai Kasang mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 10, kaji 38 kaw nna 42 du hkra rai nga ai. Shanhte hkrun lam matut hkawm sa wa yang, kahtawng langai mi de shi shang wu ai. Dai kahtawng na Marta ngu ai numsha langai mi, shi a nta e shi hpe hkap hkalum la wu ai. Dai numsha gaw Maria ngu ai kanau langai mi lu ai. Shi gaw Madu a lagaw nhpang e dung nga let, shi a mungga madat nga ai. Marta chyawm gaw, daw jau ai amu law law a majaw magam lit kyin dum ai rai nna, sit sa nhtawm, "Madu e, ngai nau gaw galaw jaw ai amu hta ngai hpe hkrai rap di da ai hpe nang hpa n nawn ya n ni? Ngai hpe karum na matu shi hpe tsun dat ya i," ngu wu ai. Madu shi hpe htan let tsun ai gaw, "Marta, Marta, nang gaw amu law law hta myi ru myit tsang nga ndai. Ra grau ai lam gaw langai sha rai nga ai. Maria gaw grau kaba ai kumhtaw hpe lata la nu ai. Shi kaw nna dai hpe shaw la kau ya lu na n rai," ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Marta hte Maria yan nau a lam hpe anhte na lu ga ai. Maria gaw kaja dik ai shara hpe lata la nu ai. Dai shara hpe kadai wa e mung kashun la kau lu na n rai. Ndai ga hku nna, Madu Karai Kasang gaw Marta hpe hpa baw tsun mayu a ta nga yang, hpa lam hta rai timung, aten ladaw hte shara ngu ai nga ai lam hpe tsun shadum mayu ai rai nga ai. Madu Yesu gaw, "Nanhte a nta kaw ngai nga nga ai aten hta, ngai a mungga hpe madat na ten, dai hpe Maria galaw taw nga ai," ngu ai hpe tsun dan nga ai. Bai maga mi hta amu grai kyin taw nga ai kaw na, Karai Kasang nga ai ngu ai hpe dum chye na matu tsun dan mayu nga ai. Shinggyim masha sak hkrung nga ai ten hta, mungkan de seng ai kaw nga pra sa ai, Tora se hkam wa zawn nga pra sa chye ra ga ai. Dai gaw mungkan ntsa sak hkrung sa nga ai ten hta, wenyi lam hte seng ai tara lam ni hpe mung n tawn da ai shakut sa chye ra nga ga ai. Dai ni galaw ai Rosary a hkawhkam jan Chyoi pra ai Maria kaw na sharin la ra ai lam langai mi gaw, nye a wenyi gaw Madu Karai Kasang hpe shakawn nga nngai. Dai ga gaw anhte a wenyi lam hta ahkyak ai lam nan rai nga ai. Mungkan ntsa hta sak hkrung nga ai ten, sumsing sutgan hpe tut e kamhpa nga chye nna, ndai mungkan hta hkumhkrang nga taw ai rai timung, myit masin wenyi gaw Karai Kasang hpe shakawn kungdawn chye na matu sharin ya nga ai law. Ya matut na Mama Mary John Malai Lum ai shana yan na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga law. Hkristu hta hkungga tsawra ai, shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, nawku hpung a labau lam tsun ginlen ya na aten bai du wa sai hte rau, rai wa sai lamang hta e, Uru Sengmaw buga de Catholic sasana du shang wa ai labau lam kaw na, nawng ngam nga ai, Pawt Jau, Monsignor Luka Layen Tau Hkawng, Hpakan Ginwa Up Jau magam gun hpai wa ai lam hpe bai na la lu na ga ai. 2014 ning May shata hta Pawt Jau, Monsignor Luka Layen Tau Hkawng bai du wa ai hte, Hpakan jau ginwang, nawku hpung magam alip hpe bai matut gun hpai sa wa ai rai nga ai. Hpakan jau ginwang ting hta Katolik hpung sasana magam bungli yawng hpe Wa Jau Monsignor Luka Lian Dau Hkawng kaw nna woi awn matsun ya nga ai. Wa Jau Monsignor Luka Lian Dau Hkawng a aten ladaw ni hta galaw la lu sai sasana magam bungli awng dang ai lam ni gaw, nambat langai, Hpakan San Patrick nawku htingnu kaba hpe galaw shangut shakre la sai. Lahkawng, Hpakan dingsi langji gawgap shangut shakre la sai. Masum, Hpakan Nu Maria lungpu galaw la ai. Mali, Hpakan jawng wang kata htap lahkawng shat gawk nta hpe mung galaw la lu sai. Manga, Yuma mare na wudang bum San Dominic nawku jawng gawgap la lu ai. Kru, Lawng Hkang htap lahkawng bawda ginra nta gap la lu ai hte, Lahta Tsang bawda jawng hpe mung hpaw da lu sai. Nambat sanit, Bumra wudang nnan galaw la lu sai. Matut nna, Hpakan jau ginwang kata de shawng nnan shang wa ai mama hpung hte magam gun lai wa sai mama ni gaw, Wa Shadaw Francis dawdan lam matsun ya ai hte, Hpakan mashi kahtawng mama jawng wang de San Francis Xavier mama uhpung ni 2002 ning July shata hta shawng nnan nga hpang wa sai. Mashi kahtawng mama jawng wang kaw ban hte ban nga lai wa sai mama hpung ni gaw, nambat langai lang, mama Imelda Manam Doi, mama Dashi Lucia n nga mat sai, mama Maran Hkawn San, mama Noela n nga mat sai ni rai nga ai. Matut nna, nambat lahkawng magam bai gun ai mama ni gaw, nambat langai mama Maureen Rosna Htu Bu, lahkawng mama Hpawi Lu Awn, masum mama San San Lai, mali mama Hkawn Lung, manga mama Maran Nu Htu, kru mama Bawm Yaw, sanit mama Lahpai Nang Bawk ni rai nga ma ai. Bai nambat masum du ai ni gaw, langai mama Kaba Olivia Lasing Kaw Lum, lahkawng mama Batila, masum mama Gareng Hkawn Ji, mali mama Maran Hkawn San, manga mama Patricia ni rai nga ma ai. Shing rai, Hpakan jau ginwang Lawng Hkang mare kaw mama jawng hpe bai hpaw ai shaloi, magam gun nga ai mama ni gaw, nambat langai mama Nhkum Hkawn Lung, lahkawng mama San San Lai, masum mama Lahpai Nang Bawk, mali mama Hkawn Nau, manga mama Sabaw Lu Bu, kru mama Agnes Nding Nem Bu, sanit mama Hpawlam Lu Ja, matsat mama Rosna Maureen Htu Bu, hku mama Kitty Hkawn Ra, shi mama Lu Bau ni rai nga ai. Tut manoi rai nna mung, ndai kaw ai mama ni nga nna magam gun ai gaw, ya dai ni aten du hkra rai nga ai. Shing rai, Hpakan San Patrick nawku htingnu kaba gawgap hpang wa ai lam hpe bai yu ga nga yang, 2005 ning hta Wa Shadaw Francis dawdan hte Hpakan ginwang up Wa Jau Patrick Ulaw Naw Awng kaw nna, Hpakan San Patrick nawku htingnu kaba gawgap na matu lam matsun sai. Wa Shadaw hte Wa Jau yan matsun ai hte maren hpung masha ni mung, kabu gara hkap la ai hte nawku htingnu kaba gawgap na matu hkyen lajang hpang wa masai. 2009 ning hta Hpakan ginwang up Wa Jau Bernard Dashi Tang Ji kaw nna, gawgap komiti hpung ni hpe lawu de na hte maren hpaw ninghtan da ya sai. Nawku htingnu gawgap komiti hpung ni gaw, Sara num Engineer Geraldine, Laksma Payan Sara Kaba Kyaw Swe, Sara Michael Balagam Awng, Salang Nsen Zau Awng, Salang Marip La Nu, Salang Run La Seng, Salang La Nga Zau Nan, Salang Nhpum Naw Ja, Salang Npau Bum Zau Maw ni rai nna, alu tam komiti ni, Sara Kaba Balagam Awng, Sara Nhpum Naw Ja, Sara Mashaw Zau Awng, Sara Nhpawt Tang Gun, Sara Nbu Hka Ring, malawm ni, Salang Nhkang Naw Tawng, Salang Chit Saw Lum Hkawng, Salang Lalawng Tu Ja, Salang Kyitu Zau Hkawng, Salang Lakang Zau Gam, Salang Nba Nan Tu, Salang Kadung Awng Tu, Salang Kaja Mung Hkan, Salang Htang Ling Mang, Salang Nbap La Tawng, ndai ni hku nna alu tam komiti hpaw nhtan let, lahta de na gawgap komiti hte alu tam komiti ni woi awn nna, alu tam ai lam hpe ladat hpan amyu myu shaw nna tam kahkyin la sai rai nga ai. Lahta de na komiti hpung ni ladat shaw tam la lu sai gawgap alu hte htingnu kaba gawgap hpang wa na matu, 2011 ning August shata 11 ya shani, Wa Jau Pita Nlam Tu Awng akyu hpyi ai hte, shadaw June shara Panet kayat masap hpang wa sai. Matut na August shata 23 ya shani foundation jahkrat galaw hpang wa sai. 2011 ning December shata 15 ya shani shadaw sharawt akyu hpyi ai hte nawku htingnu kaba hpe matut manoi galaw hpang wa sai rai nga ai. 2012 ning kaw nna 2013 ning lapran mung masa a majaw gaw gap ai lam hta yak hkak ai lam amyu myu byin pru wa nna, tang du hkra n lu galaw mat sai. Dai majaw, gaw gap ai ten na mat wa ai lam byin wa sai re. Matut nna, mung masa lam pyaw wa ai ten hta, htingnu kaba shangut shakre alu tam komiti hpung ni hpe bai hpaw ginhtan la ai hta, nambat langai salang Law Hkum Singgyi, lahkawng salang Htingnan Jan Naw, masum salang Ndup Zau Ing, mali salang Nmaw Sin Wa, manga salang Maji Tu Awng, kru salang Tinggaw Yaw Sau, sanit salang Um Brang Awng, matsat salang Kadung Awng Tu, hku Jan Lazum Lu Bu, shi nta matut Ja Ing, 11 Jan Lashi Amai, ndai ni shang lawm nna, alu tam komiti hpung hpe bai hpaw nhtan da sai rai nga ai. Mahta de na, alu tam komiti ni alu tam ai hte, htingnu kaba hpe galaw ding yang rai nga yang, 2014 ning September shata 14 ya shani, misa hkungga ten hta uru hka kaba wa ai hte, shawng na nawku jawng hka lim mat wa ai majaw, dai shana de kaw nna, Awjau Luka Layan tau hkawng akyu hpyi ai hte, htingnu nnan de htawt sit nawku hpang wa saga ai. Htingnu kaba n ngut kre ai rai timung, laning mi daram nawku ku wa saga ai. 2015 ning November shata 30 ya shani htingnu kaba hpe ngwipyaw awng dang ai hte shangut la lu sai. 2015 ning December shata 12 ya shani, Wa Sha Daw Kaba Francis daw tang kaw nna shaman ya ai hte, Uru Seng Maw buga de Catholic sasana du shang wa ai shaning 60 ning hpring chyeju shakawn poi hte, Hpakan San Patrick nawku htingnu kaba dingshawn poi hpe ngwipyaw awng dang ai hte galaw la lu sai lam hpe tsun ginlen ya let, nawng ngam nga ai daw hpe du wa na ginlam ni hta bai tsun ginlen ya na nngai ngu, lamang hpe ndai kaw jahkring sai rai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Myitkyina jau ginwang Myitkyina muk Lum Du mare kaw shanu nga ai Salang Pawlu Dingsa Zau Awng gaw, RVA shiga madat manaw manang ni hpe lai ntsa kaw nna bai hkrum tsup lu ai majaw, yawng hpe grai kabu let e shakram dat lu nngai. Ya, na zawn anhte mungdan masa n hkrak ai a lapran e, tam lu tam sha, galaw lu galaw sha, yak ai ten hta, Karai Kasang chyeju hte hkam kaja nga lu ai majaw, Karai Kasang hpe e chyeju dum ai. Ya na zawn ru yak hkrum nga ai ten, Karai Kasang hpe kamsham ai hte akyu hpyi shakut nna sak hkrung nga ga ngu, yawng hpe n-gun jaw shana dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Dingsing jau aseng hka bra sara ninghtawn Lailaw kaw nga nna, ya lana zup ja San Luka sara ninghtawn IDP camp hta shanu nga ai Rosa Nbrang Yun Htang gaw, lai wa sai, Junlai shata 26 ya shani na kanu kawa shagrau poi hta e anhte camp na ramma ni kaw nna, kanu kawa aya hta tsap nga sai ni yawng hpe e kumhpaw kumhpa de shagrau ya ai ramma ni hpe chyeju dum ai hte daw lu taw sha na matu, alu ja gumhpraw hte karum jaw ya sai myit sum manang jan marip htum ai hpe mung chyeju dum ai, grau nna shi galaw hkawm sa ai hkrun lam mahkra hta Madu Karai Kasang bau sin ya u ga hte, galaw jaw, shadu jaw ya sai ni yawng hpe mung Karai Kasang laklai ai shaman chyeju jaw ya u ga, anhte camp kata na nawku hpung masha ni mung grau nna kamsham lam hta shakut shaja rawt jat wa lu u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Laiza jau ginwang Jeyang kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai. Shingra hpyen rai nga ai, yu hpyen a majaw, myi rup myit tsang hkrum nga ai nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, kawsi hpang gara ai kaw na lut lu mu ga, myit kaji karen n nga hkru gat ai lusha hpe Wa Karai Kasang lang matut shaman jaw ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Makam masham hpe kabai kau nna, dinghku shang ai ni ya ten law wa sai. Kanu kawa ni ra rawng yang kasha kaw du, kashu kasha ni n kaja yang kanu kawa ni a baw hta ra, htunghking hte sa hpyi yang rai sai, nga pyaw jang rai sai nga nna, hkrat sum nga ai wenyi yawng lawan myit malai lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Munggu jaw Aseng, Hpawng Seng Urawng, Manping mare hta shanu nga ai jan Mata Ban Htoi gaw, RVA de laika ka bang lu ai majaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum shakawn nngai. Ngai tsawra dik ai Mama Anna Seng Tawng hte Mama Keti du nga ai shara hta, Karai magam hpe e ngwi pyaw hkam ja ai hte gun hpai lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkam madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi wa du pri lum mahkawn dai, Tsaw Myit Gade ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan kaw nga nna, ya Miwa mung Shwili Jau Ginwang, Hku-ung mare kaw shanu nga ai Bulu Hkawn Nu kaw nna, myit dum nga ai ya ten hta, anhte Wunpawng ramma shayi shadang sha ni, maigan mungdan shara shagu hkan e du nga let, hpaji hparat amyu myu sharin hkaja la taw nga ai ramma ni yawng hpe, Karai Kasang shaman chyeju jaw ya nna, chye chyang kunghpan ai kashu kasha ni byin tai wa mu ga ngu, kyu hpyi krum ya let, mahkawn kumhpa hte n-gun jaw shakram dat nga ai. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Asumta Maru Lumban kaw nna, shawng ningnan Karai a chyeju hpe shakawn let, amyu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, share ninghkring sadi dung magrau grang ai myu tsaw brang ni yawng hpe, Wa Karai Kasang bausin makaw maga ya u ga, machyi makaw hkrum let, tsi rung hta si si hkam la nga ai ni yawng mung, mai tsai hkam kaja wa mu ga, kyu hpyi krum ya let, n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Shizat kaw shanu nga ai Jan Benedet Lasing Htu Ting kaw nna, ya ten hta Karai a hpaji hpe sharin hkam la nga ai ramma shayi shadang sha ni hte, Karai a magam hta shakut gun hpai nga ai hpung magam gun ni yawng hpe, Karai Wa shaman ya nga u ga, kyu hpyi krum ya let n-gun jaw shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Tsawbung Jau Ginwang San Luka shara ninghtawn, Hkashang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Shwili Jau Ginwang Nawnglung kaw du shanu nga ai Cecilia Hpaulu Pawksin kaw nna, lai wa sai ten anhte San Luka shara ninghtawn, Hkashang mare hta magam gun lai wa sai chyinghkai wa hte magam gun sara sarama ni, sara kaba Labang Ladi dum nta masha ni, sara Sumhka Brang Htoi dum nta masha ni, sara Labya Tu Ja dum nta masha ni yawng hte, nawku hpung magam hta shakut gun hpai lai wa sai ni yawng, du nga ai shara kaw na myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga, myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Tsaw Myit Gade ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. hkau kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law hkau. Hpyen yen kaw nga let mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga ai majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944515477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.